barang ini wajib ada di rumah. Jujur, aku dulu sering panik banget kalau anak tiba-tiba sesak karena asmanya kambuh. Untung sekarang ada nebulizer portable, alat bantu uap. Kecil, tapi bener-bener ngebantu banget. Uapnya halus, gak berisik, anak nyaman banget. Sesaknya juga cepat reda. Sejak ada ini di rumah, aku nggak panik lagi kalau yang di rumah ada yang sesak. Bisa dipakai bayi, anak-anak sampai dewasa. Langsung check out. Jangan nunggu panik, baru cari solusi.